Birthday to you. Happy birthday to Borsing sir. Oh, sir, cream de, cream, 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 cream. Side along cream ke logai ding niki. Ai, photo beya bo, photo beya bo. Main birthday ne, ne ka. Pini ilitum Press Club amahang kethek ingkoi ra phli kechok arni lo. Laso arni keme arni neli kadokave media korte ingjir atum aphan ta ning kangsam akardom pajir-iklo. Lapen mo kevangji arni ahut anta ilitum media korte ingjir atum amena responsibility lapen amena arpu chechinisi sai dengponbom klemponbom pusi neli ninthelo lapen alanglitum aphan anta choro pajirlo. Lapen media atum aphan ke bang kipu gatekeeper of truth. Amene labang ke ahong lam pen pulo, hoitor prohori. Lapu pulo tangte ilitum media atum ahokpet alam toksi rat angno pachetak nangji. Kali ili kalang lang ke ilitum pachetak tang nangne. Ahokpet alam tarlipsi, chinisi, ansi ilitum pangdak nangji, pachethang nangji, ba news pusinami print ko nangji. Lapen isi alam abang ke media atum aphan mirror puta pu. Mirror. Mirror of society. La society laso aharchi lo. Lasi society aharchi ke laso media alongsi klangpo. Lasi, lason pulo tangte ilitum ahokpet a-news abang ke paklang ba keprint pon labang ke kenang.